เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยผมยกให้พี่หมดเลยทั้งบ่อเนี่ยโอเคพี่ขับคนเดียวเลยทั้งบ่อเลยบายสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องของเราติ๊งติ๊งติ๊ง Hello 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 my beautiful lovely angels, this is Jet from the Philippines here, I'm a reactor. If you do have some videos guys that you want me to react, let me know down in the comments below because we're gonna go ahead and talk there. And today I am coming with you guys with another video coming from Thailand, and this is from the episode of Peck saving the world, and I am really excited guys to see, or by the way, this is an episode 2 of this series guys, and I cannot wait to see what will be the video that he will be presented again. Let's see if they will you know, basically they what I saw on this particular thumbnail that he is kissing what do you call it? I forgot. A turtle, but it's not a turtle, sea turtle. Yeah. Yeah, he is kissing the sea turtle, so let's go ahead and dive into this particular video, and I cannot wait to see it. Before anything else guys, I want to say hi to you guys. How are you guys doing today? I do hope that you have a wonderful day today. My name is Jet from the Philippines. I am a reactor, and if you're new to my channel and if you haven't subscribed yet, you can go ahead and click on the subscribe button down there. Yes, the red button to subscribe, and don't forget to click on the tiny bell right beside the subscribe button so that you'll get notified once I upload a video. And also guys, let me know in the comments as well, what is your favorite video that you want me to react next, okay? Because I'm gonna go ahead and try to react them in the very future, because I have a lot of backlogs already, so yeah. But then again guys, please do be patient, and I cannot wait to see all of your videos that you suggested me to react. But then again guys, I am going to react on this particular video for now, and I cannot wait to see it. So without further ado, let's get started to the video. Alright. ก็จะโดนกัด คนที่อ่อนแออะไรเงี้ย ก็ต้องดูแลตัวเอง Oh, okay. Oh, wow. Where is that located, guys? Let me know in the comments, okay? Oh my god, why he's so guapo? Oh my god, where is that located guys? Let me know in the comments, okay? วันนี้นะครับผมขอรับประทานครับ Oh, okay, it's พังงา ครับเราไปดูกันว่าที่พังงามีอะไรที่เที่ยวอีกเยอะแยะเลยครับ Let's go Okay, but that is really awesome view guys. ถึงเวลานะเราไม่มาสักทีจะต้องเพื่อนหน้าตาเป็นเด็กเป็นลูกครึ่งนิดนึงนะครับคนเมืองครึ่งป่าเพิ่งออกมาจากป่าเพื่อนบอกจะเอาลิมูซีนมันรับแต่เราตอนนี้เงาแตกนิดหน่อยนะครับก็มีไม่ใช่ครับเพราะของผมต้องเป็นลิมูซีนครับเฮ้ยแบ็คเฮ้ยไม่ได้ So can someone tell me what do you call that vehicle? Is that tuk-tuk as well? Let me know in the comments, okay? เจอกันครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแนะนำเพื่อนคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่นี่เลยนะครับเพื่อนหน้าตาเป็นเด็กเป็นลูกครึ่งนิดนึงนะครับคนเมืองครึ่งป่าคนเมืองครึ่งป่าดีแฟนนะครับ Oh, okay. It's Pita. คือข้อดีอีกอย่างนึงก็คือเป็นเมืองที่ Where is Phanga located, guys? Is it somewhere outside of Thailand already? Or not really outside, but somewhere north, somewhere south? Let me know in the comments, okay? เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เขาตลาดวายก็ยัง Okay. Oh, bananas. พังงานี่ขึ้นชื่อเรื่องขนมจีนนะเพราะว่า Flour noodles, okay. อยากกิน หาอะไรกินกันดีกว่า Aww. ไม่ต้องใช้ถุงครับสามคูขอบคุณครับ Oh, is that for free? Okay. Aww. เฮ้ยเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีหนังสือเล่มไหนเราลง Oh,
what I've noticed that พี่เหรอ เฮ้ยใครอ่ะรอไหมครับครับคนนี้ครับ they don't have an idea. They literally don't have an idea who is Peck Palit. จิ้นแกงเอาจิ้นแกงเรามาทั้งหมดเลยครับ Oh. วันนี้ผมเอาหลอดที่ทำมาจากกระดาษมาครับ Oh wow. Okay. โฆษณากาแฟยังไม่มีนะครับเข้าไม่ได้เลยครับ Oh my god. Dumplings. Is that dumplings, right? Oh wow. I don't know if that house were like came from like a Spanish era or something like that. But that I don't know if that is a really traditional Thai house. But I think that kind of houses is like they call it like a Thai something-ish Thai something-ish era, yeah, kind of style. So wow, it's a really nice village though. So oh, there's a Phuket. Okay. ซื้อใส่เป็นที่ระลึกดีไหม Ooh, that's a watch. ลดได้ไหมครับ บริษัทเจ๊งไปแล้วด้วยบริษัทเจ๊งไปแล้วด้วยแบงคอกตะกัวป่าเพื่อมาซ่อมนาฬิกา งั้นเอา2 อันเลยครับ Oh, okay. ขออนุญาตมาชิมเต้าซ้อหน่อยได้ไหมค Tao รับ so, okay. Wow, ต what อนนี้นะครับ are ผมก็กำลังจะเริ่ม those? ทำเต้าซี่นะครับ Like Tao Su? Like how is it made? จริงๆก็อร่อยอยู่แล้วไม่ต้องทำอ่ะ Ooh. Maybe in the future I will gonna go ahead and try to. It's like a dumpling, right? ภูมิใจไหมครับ มันต้องใช้อารมณ์ อย่างนี้ก็ต้องเปิดเพลง We do have here as well. This is love. Nobody like you. แล้วก็ lonely night. We do have here as well something like that. It's almost a dumpling with a rice something on the inside, so it's kind of similar. But I don't know if that is the same thing. But I'm really looking forward, guys, to see that. ว้าว Oh, so it's totally different. It's different. So basically, that ร้อน dish or that what do you call it? That kind of dumpling is or that needs to be baked. เจ๋งมาก อยากได้ปะ นั่นดิ ชอบมาถือว่าเป็นของขวัญ เฮ้ยจริงปะเนี่ย จริง ให้จริงปะเนี่ย อะไรอ่ะขอดูหน่อย ยิ้มก่อน อยากได้ไหม อยากได้อยากได้ เอาไปเลยครับ Ah, เห็นไหมมันเวิร์ก เดี๋ยวไปทานข้าว He is really amazed though. ร้านเด็ดเลย ร้านเนี้ยเพิ่งได้รางวัลมิชลินด้วยนะผลิตต้องชอบแน่นอนเพราะว่ามีสตอด้วยนะ เออาก็ด่าตลอดเลยงั้นเราไปชิมกันเลยดีกว่าเราไปจะเอาไหม Oh my god. ผิดกฎหมายครับ คอร์สแค่เก็บภาพ For shooting. Okay. Wow. I really want to eat there. Oh my god. Pretty much sure that it is really spicy. I think. อร่อยจริงทำให้ชนิน Oh my god, I'm getting hungry now. หัวปลาบ้าหมักมากปลาเปล่าเลย Oh my god, Peck Palit loves eyeballs, like eyeballs of the fish. อย่างแรงจะบอกว่านกมาครับอาหารอร่อย Oh, so มาก this location is somewhere south in Thailand. Okay. ทุกอย่าง
คืออร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องพวกนี้ไปแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่เนี่ยเริ่มเป็นกลุ่มแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์กัน เยี่ยม ขอบ มาก คุณมาก Oh my god โอเค Aww. สู้ๆเดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวเจอกัน So where's the sea turtle? Okay, so พังงา Oh my god สวัสดีครับวันนี้ผมนัดคนที่ชื่อบูมไว้ไม่ทราบอยู่ไหนครับคนที่ชื่อบูม Like how much is the fee going there? แล้วว่าแต่เต่าที่นี่ทำไมดูตัวเกร็งๆ การที่เราเอาเต่ามาปรนนิบัติเนี่ยมันดีต่อเต่ายังไงครับ โอกาสการรอดชีวิตของเขาจาก อ๋อ 1% โอเค เป็นสัก better 10% yeah ประมาณนั้นครับ อาหารจริงๆอาหารหลักของเต่าเนี่ยผมทราบมาว่าเต่าเขาชอบทานแมงกะพรุนเป็นอาหารหลักใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ โอเค เราแอบมีขยะเยอะนิดนึงก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เต่าเสียชีวิตจริงป่ะครับ จริงครับ ตัวถุงพลาสติกเนี่ยครับ มันมีลักษณะคล้ายๆแมงกะพรุนเลย Yeah. การเคลื่อนไหว Basically, guys, I saw that เขาไม่สามารถแยกได้ว่า on ไหนเป็น internet that some of the some of เรีย the กได้ว่าเป็น expert turtles ในการดูแล has the เต่าใช่ไหมครับ I totally forgot where I saw it, but like they the turtle has this plastic on her nose, and then when they ส่วนมาก try to pull them out, ยี่ห้ออะไรบ้าง you can see that the turtle is really crying inside because basically the turtle is having problems breathing, and when they try to pull them, it's really long straw. ใช่ครับ ทำไม So ต้องอาบน้ำทุกวันเลยทำไมเราไม่เห็นต้องอาบน้ำทุกวันเลยอะ it's really terrible to use plastics, guys. Especially those plastics will go to our oceans and our innocent, ควรอาบ what do you น้ำ call it? วันละ Innocent. I'm distracted. Plastics they will eat by our animals, and these animals don't have an idea that they are about to chew our plastic. So it's really dangerous for them, for their health as well. So yeah, let's start using biodegradable and also ตอนนี้เราก็ what do you call it? บ่อเต่า Paper ชนิดที่ว่า straws. โตที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ก็ในบ่อนี้อายุตั้งแต่ 2 ปีเป็นต้นไปครับ ขึ้นไป สองปีขึ้นไปเขาจะปล่อยตอนอายุเท่าไหร่ครับ 6 เดือนก็ปล่อยแล้วครับ6 เดือนปล่อย 6 เดือนปล่อยแต่แล้ว อ๋อโอเค ทำไมไม่ปล่อยนะ ก็คือเราเคยปล่อยไปแล้ว อ๋อแต่เขากลับมา กลับมา เขาคิดถึง Aww. Oh my ให้ god. ไปทำอะไรครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลอง Scrub it. ครับ Okay. มาเดี๋ยวเราอุ้มเองอุ้มได้ปะ ระวังหล่นนะ Let me do it Let me do Is it this a tourist spot or like are they allowed to go there or like if the tourists were gonna go there or like pay something like that, they were allowing it to do so? Let me know in the comments, okay? Or if this is just only for the shooting. พี่เป๊กทำดีมากเลยนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยผมยกให้พี่หมดเลยทั้งบ่อเนี่ย Oh ทั้งบ่อเนี่ย god. ได้แต่เราลองชื่อป่ะครับ ผมก็ไม่ได้ตั้ง ถ้างั้นเดี๋ยวขอตั้งตัวนี้ ได้ครับ ตัวนี้ชื่อ Patrick Patrick, okay. Patrick ถ้าเกิดผู้หญิงก็ Patricia Nice name. อ๋อ เรามาปฏิบัติภารกิจเพื่อสังคมแล้วเราก็ต้องเดินเรื่องที่สุด He is ถ้า exhausted. เต่าอาบน้ำเสร็จแล้ว เราไปอาบน้ำบ้างได้ไหมเพราะว่าเราก็คิดว่าเราอาจจะจักรแล้เหม็นแล้วตอนเนี้ย ตัวเนี้ยเขามีแผลโดนกัดที่ช่วง Oh my god. ไอ้กล้าอากาศ ถ้ามีตัวหนึงมีแผลอย่างนี้ครับก็จะโดนกัด คนที่อ่อนแออะไรเงี้ย ก็ต้องดูแลตัวเอง Oh. มีแผล Poor him. ฉีดเท่าไหร่ เอาที่เหลือ What are those? I know it's a medicine, but can someone tell me what is the name of it? ขึ้นมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากดูแลต่อด้วยนะครับ ผมไปแล้วครับ Aww. It is a really good thing that this turtle has this kind of habitat wherein people would take good care of them. And you know, someday they will release in the wild. Unfortunately, some of them will you know, they will come back because they feel safe about the place. So really good job for them.
wow ก็ nice จริงๆ beach ถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับสำหรับตัวนี้ดังนั้นก่อนที่จะจากกันขอให้ตัวนี้ชื่อน้องอนุชาขอให้อนุชาแข็งแรงนะครับแล้ว อ ก็ นุชา เลือกกินด้วยนะอย่ากินพลาสติกโอเคกินแมงกะพรุนนะ mm-hmm คือผมเป็นคนชอบว่ายดำน้ำครับแถวซิมิลันครับหวัง oh ว่า my อนุ god ชาจะบังเอิญว่ายมาเจอเราด้วยนะ Aww. Mm. We're gonna send them back home. Come on, let's send them together. Okay. Good luck. Good luck. Bye-bye. So 2 months they are allowed already to go back in their natural habitat, right? นะมีโอกาสว่ายมาหาเราบ้าง Aww. Mm. Good luck. Good luck. So what happened on those older turtle on that particular part, guys? They were treated and then go, released into the wild. So good job. นะครับก็มาตามหาเอาเองนะครับอยู่ที่พังงานนี่แหละครับขอบคุณน้องบูมมากๆเลยนะครับ Aww. Well, someday, hopefully someday, I will gonna go to Thailand and explore what Peck Palit's, trying to save our planet as well. So I'm gonna go and try to somewhere. I'm really cross my fingers to go there. ขอนะครับที่ชวนเบคนะครับให้ได้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่พวกเราควรจะทำเราควรที่จะมีจิตสำนึกนะครับใส่ใจสิ่งแวดล้อมขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับแฮชแท็กลดโลกเลอะกับผลิตนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆให้ร่วมสนุกกันได้เนี่ยนะครับก็เข้าไปได้ที่แฟนเพจนะครับของ Facebook นะครับที่ชื่อว่า TATCG&CHR นะครับและมีโอกาสเจอกันแน่นอนครับ Oh my god, I really like the content so far. I cannot wait to see the next episode. คนใต้ดีใต้ที่ไหนไม่รู้นะเป็นคนนครพนมมีชื่อไรชื่อไรฝากเนื้อฝากตัว อะไรวะ Nice. This is really nice content, guys. I am really looking forward, guys, to see the episode 3. Okay, so my thoughts about this video, guys. All right, I am really thrilled and really impressed with the video that I just watched. Basically, guys, Peck went to southern part of Thailand to experience the life of, a southern Thai people. And literally, guys, they don't know who is Peck. But then again, as you can see, that there is some magazines that is really covered with Peck. So basically, they don't have an idea who he is. But then again, guys, what I really appreciate on that particular video, guys, is that Peck is doing doing an environmental awareness wherein we will not use plastics anymore. Like try to use a different way of drinking soda or drinking your milk or drinking your coffee. Well, he used biodegradable, or not really biodegradable, but he used metal straws and also a paper straw to drink the beverages, which is really like. And basically, guys, it's time for us to make a change. It's time for us to make use of our biodegradable, guys, because basically, guys, right now our world is really experiencing a massive climate change. So we need to abruptly change immediately. Like basically, guys, we need to stop using plastics as much as possible, and try to use cloth bags or like biodegradable bags, and it's not plastic. Let's stop using plastic, guys, because literally we need to save our Mother Earth, because no one can save Mother Earth without us. So basically, guys, we need to stop using plastics, okay? But one thing I've noticed on this particular episode, guys, is that Peck is showing what you will see
on the southern part of Thailand. Basically, guys, he shows us what are the dishes that you need to go there or you need to eat when you go there. You need you know, I don't know if these dishes are hot as well or like spicy, but then again, Thailand is known for spicy foods. So, well, I tried once and still it's spicy. So I don't know if their dishes is not spicy at all, but I am really looking forward, guys, to see if ever I will be able to go in Thailand. Hopefully I can experience to eat them all, and yeah. And also what I appreciate as well is that there is this particular sanctuary when it comes to sea turtles. They are taking, you know, they are taking good care of the turtles, and I really appreciate that, because I don't know if here we don't, as far as I know, that here in the Philippines we don't have that kind of facility, but I really want to experience what Peck Palit experienced on that particular facility, like, you know, to scrubbing the back, or like the back shell of turtle, and then you know, healing the wounds of the turtle. So basically, guys, I am really looking forward, guys, to take good care of our animal as well. And what I really like the most is where Boom, which is the tour guide, educate Peck Palit, like the awareness of using plastics, because basically, guys, turtle, or as you can see on that particular video, that the sea turtle would eat jellyfish only. So if in case that the plastic went to the ocean, basically, guys, the sea turtle will gonna eat it, and yeah, and it's not good for them, and basically it will eventually lead them to death. So I am really heartbroken when I saw those kind of videos in Facebook or even in YouTube. But then again, guys, let's stop using plastics in the future. So yeah, I have my own straws, and then we are using spoon and fork here. So here in the Philippines, so we don't use chopsticks. So yeah. But then again, guys, I'm really looking forward, guys, to see another video coming from this channel. Let me know in the comments what are your thoughts, because I cannot wait to see all of your comments down below. I'm also reading all of your comments, guys. So if you are pretending, or if you are telling me that I'm not reading all of your comments, girl, I know. I literally see all of your comments down below, guys. So even if it is a bashing part, so yeah, keep it coming, guys, but let me know in the comments, okay? And that was it, guys. Thank you again so much for watching. If you like this video, don't forget to click on the massive thumbs up, because I'm aiming for this video, guys, to reach 50 likes. And also, if you haven't subscribed yet, you can go ahead and click on the subscribe button down there. Yes, the red button to subscribe, and don't forget to click on the tiny bell right beside the subscribe button, so that you'll get notified once I upload a video. And also, guys, please do help me reach 10,000 subscribers by the end of this month, so please do help me with that, okay? And that was it, guys. Thank you again so much for watching, and I'll be seeing you on my next episode. And don't worry, it will not take long. So see you again next time. Bye. Peace.